El aire olía a metal y vergüenza. Miguel sintió el escupitajo deslizarse por su mejilla, mientras las risas se alzaban como cuchillos. ¿Crees que vales algo?, gritó Raúl con una sonrisa cruel. Nadie lo defendió. Lucía, su compañera, bajó la mirada. Las palabras resonaron dentro de Miguel como un eco eterno. No eres nadie. El mundo pareció detenerse, pero el dolor siguió latiendo. Quiso correr, pero sus piernas temblaban. Recordó las manos de su madre callosas y firmes, diciéndole que nunca bajara la cabeza. Pero allí estaba rodeado sin voz. En ese instante, juró algo en silencio. No sería el mismo después de ese día. Esa noche, Miguel no pudo dormir. Cada risa que escuchó en la calle se mezclaba con la de Raúl. El sonido de la vergüenza se pegó a sus paredes como un eco interminable. Mañana serás nadie otra vez, le decía su mente cansada. Intentó olvidar, pero el silencio de su habitación pesaba más que los insultos. La luna entraba por la ventana, iluminando las cicatrices invisibles que llevaba dentro. En ese momento, comprendió que el dolor no se borra con lágrimas, sino con propósito. Al día siguiente las risas continuaron. En el trabajo, cada mirada era una cuchillada. Raúl fingía cordialidad ante los jefes, pero en el pasillo murmuraba insultos. No eres más que basura, decía en voz baja. Miguel apretaba los dientes y seguía limpiando mesas. Cada palabra era un recordatorio de su posición, pero también un fuego que empezaba a crecer dentro de él. Miguel buscó consuelo en sus amigos, pero el silencio fue su respuesta. No queremos problemas con Raúl, dijo uno, sin mirarlo. Esa traición dolió más que cualquier golpe. Aprendió que el miedo ajeno puede ser más cruel que la burla. Caminó solo esa noche, preguntándose si la soledad sería su destino. Frente al espejo roto de su casa, Miguel observó su reflejo. No vio debilidad, sino un rostro marcado por la rabia contenida. «Nunca más me humillarán», murmuró. Esa noche, entre el miedo y la esperanza, nació una promesa. No sabía cómo, pero juró que el mundo escucharía su nombre algún día. Miguel recordaba los días en que jugaba solo entre los muros del barrio. Nadie lo buscaba, nadie lo llamaba por su nombre. Su madre trabajaba largas horas limpiando casas, mientras él observaba por la ventana el mundo que parecía no verlo. Un día le preguntó: «Mamá, ¿por qué nadie me invita a jugar?». Ella respondió con una sonrisa cansada: «Porque aún no te conocen, hijo». Desde entonces, entendió que ser invisible dolía más que cualquier insulto. Ese niño aún vivía dentro de él, esperando ser visto. El hogar de Miguel no tenía lujos. Las paredes eran frías y el aire olía a jabón barato. Su madre, Carmen, siempre sonreía, aunque la tristeza vivía en sus ojos. «Algún día tendrás algo mejor», decía mientras servía sopa aguada. Miguel asentía sin palabras. Aprendió a leer la esperanza en los silencios. A veces, el amor se mostraba en gestos pequeños: un pan compartido, una mano sobre el hombro. Ese era su refugio contra el mundo. Carmen salía antes del amanecer. Miguel la veía vestirse con manos temblorosas y el mismo abrigo gastado. «Cuida de ti, mamá», murmuraba medio dormido. Ella lo besaba en la frente y desaparecía entre la niebla. A veces regresaba con heridas en las manos, pero nunca se quejaba. «Esto es por ti», repetía. Miguel entendió que la dignidad también puede doler y que el amor verdadero nunca pide reconocimiento. En la escuela, Miguel conoció a Javier, un niño callado que también cargaba silencios. Se sentaban juntos en el recreo,
compartiendo migas de pan y palabras que nadie más escuchaba. Un día saldremos de aquí, decía Javier, con una fe que Miguel envidiaba. Aunque la vida los separó con el tiempo, aquella amistad le enseñó algo. Incluso en la pobreza, la compañía puede ser un tesoro que da fuerza para resistir. Cada noche, Miguel soñaba con un escenario donde todos lo escuchaban. No había risas crueles ni sombras, solo aplausos. Despertaba con el corazón encendido, creyendo que algún día lo lograría. Guardaba ese sueño como un secreto, como una llama que no debía apagarse. Aunque el mundo lo empujara hacia el suelo, algo dentro de él seguía respirando, insistiendo en que su voz algún día sería escuchada. Miguel tocó la puerta del taller con la esperanza de conseguir trabajo. No necesitamos más ayudantes, dijo el encargado sin mirarlo. Afuera, el viento frío cortaba la piel y el hambre rugía en su estómago. Caminó por las calles con los bolsillos vacíos y el orgullo roto. En cada mirada ajena veía un recordatorio de su lugar en el mundo, pero en su pecho algo insistía en no rendirse. Quizás la dignidad era lo único que le quedaba, y eso nadie podía quitárselo. Consiguió trabajo en un almacén donde el capataz, don Ernesto, disfrutaba humillarlo. «Es lento, inútil», repetía frente a los demás. Cada palabra era un golpe invisible. Miguel callaba, tragando el orgullo junto al polvo del lugar. Por las noches sus manos temblaban, pero su mente planeaba. Cada insulto era una promesa silenciosa de que un día demostraría lo contrario. La rabia se convirtió en combustible. Raúl apareció de nuevo, ahora con traje y sonrisa falsa. «Podría ayudarte», dijo, prometiendo un trabajo mejor. Miguel quiso creerle, recordando los viejos días, pero pronto descubrió la mentira. Raúl lo usó para cubrir un robo y luego lo culpó. Los policías llegaron y lo arrastraron sin escuchar su defensa. Esa traición fue una herida más profunda que la pobreza. Esa noche, entre barro y lágrimas, Miguel juró nunca volver a confiar ciegamente. Después de ser liberado, Miguel no tenía nada. Dormía bajo techos prestados y comía lo que encontraba. Cada noche escuchaba su estómago rugir, pero lo que más dolía era la desesperanza. Un día, una anciana le dio pan y le dijo: «No te rindas, muchacho. El hambre pasa, la fe queda». Esas palabras se quedaron grabadas. Descubrió que incluso en la miseria hay voces que te levantan. Esa noche, Miguel se sentó frente al río y dejó que una lágrima cayera sin culpa. Miró el reflejo del agua y no reconoció al joven que era antes. «Estoy vivo», murmuró. «Y eso basta por ahora». Las luces de la ciudad titilaban a lo lejos como promesas lejanas. No tenía nada, pero había ganado algo invisible: la voluntad de seguir. Por primera vez, su dolor no lo hundía, lo empujaba. Miguel encontró una carta vieja escondida entre los libros de su madre. El sobre estaba amarillento, con su nombre escrito a mano. Al leerla, sintió cómo el suelo se desmoronaba bajo sus pies. Descubrió que su verdadero padre no había muerto, como siempre creyó, sino que lo había abandonado para evitar la vergüenza de un hijo pobre. «Perdóname, no podía con el peso», decía la carta. Miguel la apretó contra su pecho, temblando. No sabía si llorar o gritar. Esa verdad lo liberaba y lo destruía al mismo tiempo. Esa misma tarde enfrentó a Raúl. Lo encontró en un bar, riendo con otros hombres. «¿Por qué lo hiciste?», preguntó Miguel, su voz temblando de furia. Raúl sonrió con desprecio. «Porque tú siempre fuiste el débil», respondió. Miguel lo miró en silencio. Ya no era el niño humillado. Tal vez era débil, pero aprendí a soportar lo que tú no podrías. Raúl bajó la mirada por primera vez. No hubo golpes,
solo una verdad desnuda que dolía más que cualquier puñetazo. Miguel buscó a su padre, un hombre llamado Don Felipe. Lo encontró en una casa elegante, con jardín y autos nuevos. «Soy tu hijo», dijo Miguel con voz firme. El hombre lo miró con frialdad. «No tengo hijos fuera de este techo». Las palabras fueron un cuchillo. Miguel sintió rabia, pero también lástima. Entendió que algunos hombres prefieren vivir en mentiras antes que enfrentar su vergüenza. Dio media vuelta y se marchó, dejando atrás el pasado que ya no le pertenecía. Esa noche, Miguel quemó la carta. Observó cómo el papel se retorcía entre las llamas y el humo llenaba el aire. No era rabia lo que sentía, era una liberación amarga. Cada chispa parecía borrar un fragmento del dolor que lo había acompañado toda la vida. Mientras el fuego crepitaba, sus ojos reflejaban algo nuevo: determinación. Entendió que no podía cambiar su origen, pero sí escribir su destino. El pasado ardía, y con él, su debilidad. Con el amanecer, Miguel salió a la calle con paso firme. No tenía dinero ni nombre, pero tenía propósito. Miró al horizonte y pensó en su madre, en su niñez, en todo lo que soportó. «No me hicieron débil», murmuró. «Me enseñaron a resistir». El viento le golpeó el rostro, pero ya no sintió frío. En su pecho la vergüenza se había convertido en fuego. Era el comienzo de algo nuevo, la reconstrucción de sí mismo. Miguel regresó al almacén donde todo había comenzado. Don Ernesto lo observó con desdén. «¿Qué haces aquí?», preguntó. «Vengo por lo que me pertenece». «Respeto», respondió Miguel con calma. Los obreros dejaron de trabajar, sorprendidos por su tono firme. El silencio se volvió pesado. Don Ernesto rió con burla, pero su risa no tuvo fuerza. Miguel no gritó, solo lo miró directo a los ojos. Por primera vez, el miedo cambió de dueño. Aquel joven humillado ya no existía. Frente a ellos estaba un hombre hecho de cicatrices y coraje. «Pasé años agachando la cabeza», dijo Miguel, su voz firme resonando entre las paredes. «Pero hoy no tengo miedo». Don Ernesto lo observó sin palabras, incapaz de responder. Cada frase era una victoria, cada respiración un acto de liberación. Miguel no necesitaba venganza, solo necesitaba ser escuchado. Los demás lo miraban con una mezcla de respeto y asombro. Por primera vez, su voz llenó el espacio que antes lo aplastaba. Justo cuando pensó que había ganado algo de paz, Raúl apareció de nuevo, furioso. «Todo lo que tienes, me lo debes a mí», gritó, empujándolo. Miguel no respondió. La discusión subió de tono hasta que Raúl lanzó un golpe. Miguel lo detuvo, sujetando su brazo. «Ya no soy tu víctima», dijo con voz baja pero firme. El silencio cayó como una sentencia. Raúl bajó la mirada. Por primera vez, Miguel no necesitó pelear. Su fuerza estaba en controlarse. Esa noche, Miguel subió al techo del viejo edificio donde solía soñar de niño. Miró la ciudad extendida ante él. «Soy libre», gritó con todas sus fuerzas. Nadie respondió, pero no importaba. El eco fue suficiente. Era el sonido de años de silencio rompiéndose. No había aplausos ni testigos, solo el viento y la luna. Pero dentro de él, algo cambió para siempre. La libertad, comprendió, no se pide, se conquista. Días después, Don Ernesto fue despedido tras una denuncia anónima. Nadie dudó quién la había hecho. Miguel lo observó salir del almacén sin odio. «El tiempo pone todo en su lugar», pensó. No celebró, solo respiró. Había comprendido que vencer no era destruir al enemigo, sino superarlo. Mientras el sol caía, una nueva etapa comenzaba. Por primera vez,
La vida no lo golpeaba, lo invitaba a avanzar. El amanecer llegó despacio, como si el sol también tuviera miedo de mirar atrás. Miguel caminó por la orilla del mar, con los zapatos en la mano, dejando que las olas heladas le tocaran los pies. Cada paso era un recuerdo que se deshacía entre la espuma. El cielo estaba teñido de oro y azul, y en ese silencio solo se escuchaban las gaviotas y su respiración. Cerró los ojos, dejando que el viento limpiara lo que quedaba del pasado. Ya pasó, murmuró apenas audible. Recordó a su madre, su voz, sus manos cansadas sirviendo sopa con amor. Sintió que ella estaba allí, en el aire salado, en la luz suave que rozaba su rostro. Por primera vez en años, no había rabia, ni vergüenza, ni miedo. Solo calma. Había sobrevivido al peor de los infiernos, y lo había hecho sin perder su alma. Mientras el sol se elevaba, entendió que la vida, después del dolor, también podía ser hermosa. Miguel regresó al barrio de su infancia una tarde de otoño. El olor a pan recién hecho le trajo recuerdos que dolían y consolaban a la vez. Las fachadas estaban gastadas, los muros agrietados, pero en cada rincón había una parte de su historia. Se detuvo frente a la casa donde creció, ahora vacía y silenciosa. La pintura descascarada, las ventanas rotas, el eco del pasado resonando entre las paredes. Tocó la puerta con suavidad, como si saludara a un viejo amigo. «Gracias por protegerme», susurró. Cerró los ojos y recordó al niño que solía esconderse detrás de esas paredes, soñando con escapar. Ahora comprendía que no necesitaba huir, sino reconciliarse con lo que fue. Abrió los ojos y por primera vez no sintió pena por su pasado. Lo abrazó, porque sin ese dolor no existiría el hombre que era ahora. Dio media vuelta y se alejó, sonriendo, libre de todo peso. El parque donde solía llorar seguía igual. Los mismos árboles, los mismos bancos de hierro, la misma fuente que cantaba con su agua clara. Pero Miguel ya no era el mismo. Se sentó en el banco donde antes escondía su rostro y respiró hondo. El silencio, ese que antes lo ahogaba, ahora le daba consuelo. Observó a los niños correr, a una pareja reír, a un anciano leer bajo el sol. La vida sigue, pensó, y por primera vez esas palabras no le sonaron crueles. Recordó sus noches de desesperación, sus gritos mudos pidiendo ayuda. Ahora, ese eco se había apagado. Cerró los ojos y escuchó su propio corazón. Tranquilo, constante. Había pasado de sobrevivir a vivir. Entendió que el silencio no era vacío, sino un espacio donde por fin podía escucharse. Y en esa quietud, se encontró a sí mismo. Una tarde cualquiera, el cartero llamó a su puerta. Traía un sobre sin remitente, solo su nombre escrito a mano. Miguel lo abrió despacio y dentro encontró una carta de Raúl. «Nunca supe cómo pedirte perdón», decía. Sus manos temblaron, no de rabia, sino de memoria. Leyó cada palabra en silencio. Recordó el dolor, la traición, la humillación, pero ya no lo sentía igual. Esa herida había cicatrizado. Tomó un papel limpio y escribió: «Te perdono». No lo hacía por él, sino por sí mismo. Necesitaba dejar ir aquello que lo ataba al pasado. Dobló la carta y la guardó en un cajón, junto a las cosas que ya no dolían. Miró por la ventana. El sol teñía el cielo de naranja. En ese instante, sintió que algo dentro de él se aligeraba. El perdón no borraba lo ocurrido, pero lo transformaba en libertad. El centro comunitario olía a tiza y esperanza. Miguel se paró frente a un grupo de jóvenes que lo miraban con atención.
Algunos tenían los mismos ojos cansados que él tuvo años atrás. Respiró hondo y comenzó a hablar, no con discursos vacíos, sino con verdad. Yo también estuve perdido, dijo. Contó su historia sin vergüenza. Cada palabra nacía desde el alma. Les habló del dolor, de las caídas, pero también de la fuerza que surge cuando uno se niega a rendirse. Al terminar, el silencio fue profundo. Un muchacho levantó la mano y dijo: «Gracias, necesitaba escuchar eso». Miguel sonrió. Entendió que sus cicatrices ahora eran semillas y que de su dolor había nacido algo hermoso, el poder de inspirar. Mientras salía del lugar, el sol entraba por las ventanas, bañando el suelo en oro. No era un final, era un nuevo comienzo. El auditorio estaba lleno. Miguel caminó lentamente hacia el escenario mientras las luces lo seguían. Por un instante, el ruido del público se desvaneció y solo escuchó el latido de su corazón. Recordó los días en que no tenía voz, en que las risas lo enterraban en silencio. Ahora todos lo escuchaban. «No vengo a hablar del éxito», dijo, con la voz firme pero tranquila. «Vengo a hablar del valor de levantarse cuando todo te dice que no puedes». La gente guardó silencio. Cada palabra salía desde las heridas que ya habían cicatrizado. «No soy un héroe», continuó, «solo alguien que se cansó de ser víctima». El aplauso fue largo, cálido, sincero. Miguel sonrió. Por fin entendía que el reconocimiento real no venía de fuera, sino de haber sobrevivido siendo fiel a sí mismo. Días después, Miguel volvió al callejón donde había sido humillado años atrás. Las paredes seguían agrietadas, el mismo olor a polvo y humedad flotaba en el aire, pero algo había cambiado. Él caminó despacio, recordando cada palabra, cada risa, cada mirada que lo hizo sentirse menos. Se agachó, tocó la piedra donde cayó la primera vez y sonrió. «Aquí empezó mi historia», murmuró. No era una maldición. Era el punto donde su fuerza nació. En su mente ya no había odio, solo comprensión. Entendió que el dolor puede ser el maestro más sabio si uno aprende a escucharlo. Ese callejón ya no era su prisión, era su monumento de victoria. Miguel llegó al cementerio al amanecer, con un ramo de flores blancas entre las manos. El aire era fresco, y la tierra aún húmeda por el rocío. Frente a la tumba de su madre, sus labios temblaron. «Todo lo que soy, te lo debo a ti», dijo en voz baja. Recordó sus manos agrietadas, su sonrisa cansada, su fe inquebrantable. «Perdóname por haberte hecho esperar tanto». Una lágrima cayó sobre las flores. El viento se levantó suavemente, moviendo los pétalos, como si ella le respondiera. Miguel cerró los ojos, sintiendo una presencia cálida a su lado. No era tristeza lo que lo llenaba, sino paz. Por primera vez comprendió que el perdón no borra el dolor, lo transforma en amor. Caminar por la ciudad era distinto ahora. Las risas que antes lo herían se convirtieron en ecos lejanos sin poder. Pasó frente al café donde lo humillaron, frente al taller donde lo despreciaron, y cada rincón parecía rendirle un homenaje silencioso. Ya no buscaba aprobación, solo caminaba con la frente en alto. En el reflejo de una vitrina se vio diferente, los mismos ojos, pero con fuego nuevo. Sonrió al darse cuenta de que el pasado no desaparece, se convierte en parte de la armadura. «Caí muchas veces», pensó, «pero cada caída me enseñó a sostenerme mejor». Siguió andando, dejando atrás los fantasmas que ya no podían alcanzarlo. Al caer la tarde, Miguel subió a la colina más alta de la ciudad. El cielo ardía en tonos dorados y anaranjados. Cerró los ojos y dejó que el viento jugara con su cabello. «No fue el mundo el que cambió», pensó. «Fui yo».
Recordó cada lágrima, cada noche sin dormir, cada derrota que lo empujó a seguir. Ya no quedaban cadenas, solo cicatrices que contaban su historia. Así rompí mis cadenas, susurró con una sonrisa tranquila. El sol descendía lentamente, y en ese silencio sagrado comprendió que la verdadera libertad no es escapar del dolor, sino convertirlo en fuerza. Dio un último paso hacia adelante, mirando el horizonte con el corazón en paz. Su historia, al fin, era suya.